Estimados pasajeros, bienvenidos a la ciudad de Santiago. No te muevas de tu asiento hasta que el avión se detenga y la señal de abrazar cinturones se apague. Ahora sí puedes usar tus equipos electrónicos sin problema. No olvides llevar tus objetos personales y ten cuidado al abrir los compartimentos superiores, ya que objetos pesados pueden caer. Recuerda visitar nuestra página jetsmart.com. Muchas gracias por volar con nosotros y que tengan una increíble tarde. Dear passengers, welcome to Santiago. Do not move from your seat until the seatbelt sign is turned off and the aircraft has come to a complete stop. Now you can use your electronic devices. Do not forget to take your personal belongings with you and be careful when opening the overhead compartments, as can be item info. Remember to visit our website jetsmart.com. Thank you for flying with us and have a great afternoon. Tripulación, puertas en manual, Roche y reporta.